Канмалли кунсенче Шупашкар пысӑк уяв паллӑ тӑвать. Республикӑн тӗп хули 548 ҫул тултарать. Уяв программине тунтикунсерен хула администрацийӗнче иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Хула кунӗ умӗн Шупашкарта пурӑнакансене парнесемпе савӑнтарӗҫ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансене валли Эгер бульварӗнче футбол уйӗпе спорт лапамне хута ярӗҫ. Шӑпӑрлансене валли Радужный микрорайонта тата Алькеш поселокӗнче икӗ ача сачӗ уҫӑлать. Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансене вара ҫӗнӗ поликлиникӑпа тата ача-пӑча лапамӗпе савӑнтарӗҫ. Уяв кунӗсенче Шупашкара ҫӗршыври хула ертӳҫисемпе туризм енӗпе ӗҫлекен усламҫӑсем, сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсем килсе ҫитӗҫ. Сывӑ хуласем, сывлӑхлӑ туризм форумра вӗсем ҫӗршыври хуласене хӑтлӑх кӗртесси пирки калаҫӗҫ. Уявӑн чӑн-чӑн парни Раҫҫейри тӗрӗксем фестиваль пулӗ. 16 регионта пурӑнакан тӗрӗк халӑхӗ хӑйӗн культурипе паллаштарӗ. Унсӑр пуҫне ташӑ марафонӗ, хула техникин парачӗ, пултарулӑх бульварӗ, парӑс спорчӗн ӑмӑртӑвӗ. Уяв кунӗсенче ӑҫта мӗнле мероприяти иртнине пӗлме хула администрацийӗ ятарлӑ сайт хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.